Partiit sassartitatik taarsereermatigit Inatsisartunut qinersinissamut atatillugu qinersisartunik ataatsimiisitsinerput aallarteqqipparput. Tusarnaarluarisi, isiginnaarluarisilu. Apeqqut siulleq maanna tikissinnaanngorparput, taannalu Messengerikkoorpoq. Takanna. Uanga Ersi Iversenimik ateqarpunga, Halkup Greenlandimilu pisortaallugu suliffeqarfik namminersortoq. Tunisassiorfik aalisakkanik pilersorneqarfiusoq ingerlatarivarput, aalisartunillu annertunerpaamik pigineqarluni. Aalisartut ulluinnarsiutigisarpaat aalisakkat qaqinnerani ilermiui ingittarlugit, ilaatigullu aamma niaqui ingittariaqartarlugit. Tunisassiorfiup imminut akilersinnaasumik ingerlannissaa anguneqarniassammat. Ulluni makkunani sissukkatta ilagivaat saarulliup niaqua, saarulliit ilermiui tunisassiarisinnaannginnerlutigit. Kisiannili aporfiit annertunerpaat ilagivaat avammut tunisinermini assartuinermut akit qaffasippallaarneri aporfiusarlutik. Tassani akeq Kalaallit Nunaanniit Danmarkimut akeq, Danmarkimiillu pisisussamut akeq assigiinngippallaarnera pissutaalluni. Kalaallit Nunaanniit assartuititsigaangatta, Europamiillu pisisussamut assartuititsigaangatta, marloriaammik akisuneruvoq. Tamannalu atorluaanissamik siunertaqartumik tunisassiorniaaseq ingerlakkusukkaluarlugu tamanna aporfiit annertuut ilagivaat. Taamaattumik paaserusunnassooq ukua tunisassiassat nalikinnerusutut taaneqarsinnaasut, kisiannili annertuumik aalisartumut tunisassiortunut sunniuteqartussaagaluit arlaata iliuuseqarfigerusunnerai. Tassami aat aningaasat pilersinneqarsinnaasut nunatsinni annertunerujuusinnaagaluarmata. Saarullit sinerissap qanittuani 17.000 tonsiuvoq. Saarulliup niaqua 30 procentiuvoq. Ilermiui aamma 30 procentiuvoq. Taamaattumik amerlasuutigut aalisakkap 40 procentiinnaa pisiarisarparput sinneri ingerlanneqartarlutik. Erik Sivertsenip apeqqutaa kikkummita akerusuppaat, siulliullutik nappaapput, imaluunniit tamarmik allattuipput, taava immaqa aperaluta aallartiinnassaaq uanngaanniit. Naleraq, Jens Napaartoq, takanna. Aappi, qujanaq. Aamma apeqqummi ersarissorujussuarmik qujanaq. Tassa aalisagaq niuerutigisatta pingaarnerpaarpaartarivaat. Ilaa oqalukkaluartoq partiivoq 95 procentimik uuma niuertuut, naamik, 98 procentiuvoq. Tassa uuma niuernerput tamapajaavat aalisakkanik aallaaveqartoq. Aalisagaq tamakkiisoq avammut niuerutiginerata saniatigut uani taakkartorneqartoq, saarullit tamakkiisumik atorneqartannginnera imaluunniit nalituunngortitsisannginnitta saniatigut assartuineq. Appasinnerusoq qanoq aaqqissuussisinnaaneripput ujartorneqarpoq. Norskit qiviaraanni aaqqissuussisimanerat avaqqussinnaanngilarput nunatsinni misilittakkat aallaavigalugit qissimigaartariaqaleripput, akit appasinnerpaaffigineq inissiinissamut aammalu norskit meerartaat isiginnaartarunarpasi maannakkut atortorissaarutit pitsanngoqimmata. Assartuinermi aki pineqarput taakkua qanoq iliuuseqarfigineqassappata. Pitsanngoqimmata akit qiviarneqartartut niaquani pineqarmata norskit meerartaasa takusarpassi uluai piiarlugit tunisassiarigaanni nalituunngorlugit. Assartuisarneq qiviaraanni eqqartorneqanngitsorujussuit ilagivaat mittarfittaalernerput. Aalisakkat nutaajutillugit avammut nalitunerusumik niuerutiginissaat kalaallit niuillaqqissut suleqatigalugit piaartumik suliarisariaqartut ilagivaat. Assartuineq nammineq rallimik peqarniaannarluta inissisimaneq nalilersugassatta ilagivaat. Aalisartut toqqaannarunik niuernerulissapput, kisianni pinngitsaalisagut ralli atoqqaarlugu niuerneq qallunaat nunaat aqqutigeqqaarlugu Island aqqutigissagatsigu aporfipparujussuit tamakkuupput Naleraq peqataalerpat aaqqissuutassat. Aamma mittarfeqarfik ilutigalugu mittarfimminngaanniit avammut nutaajutillugit Kim Kielsen oqarneratut suli paperorsortut kangiani tunisalernissaat oqaasiinnaanngitsumik timitalersortariaqalerpagut, niuertorpassuit uagutsinnut saaffiginneqattaarput. Taakku aqqutissiortariaqarput. Qujanaq, tulliani ingerlaqqissaagut, akissuteqassaarlu. Siumuminngaanniit Karl Tobiassen, takanna. Aap, apeqqummut ersarissorujussuarmik qujanaq. Tassa nutaaliorluni massakkut avammut niuerutiginngisatsinnik niueruteqarnerminni annikitsunik annissuinerminni misileraallutik ingerlatsinerminni assartuinermik aki qaffasippallaarujussuaq apeqqutigivaa. Aamma ilumoorpoq. Tamatta politikeritut kissaatingaarput tunisassiatta nalituninngorlugu avammut niuerutiginissaa. Taamatut ingerlatseqatigiiffiit ingammik haaliputsitut ittut namminersortut namminneq misileraallutik ineriartortitsisut tapersersornartorujussuupput. Ineriartortitsinermut aningaasaliissutinik peqarpoq, kisianni taakku annikitsuararsuupput. Aammalu atorneqarnerat takussaarpiarnani. Kisianni Siumuminngaanniit aqqutissiuussinnaavugut nutaaliorlutik, misileraallutik, ineriartortitsisut, nutaanik avammut niuilersut, tunuarsuarfigisinnaanngilarput assartuinermik akinik tapiiffigissallugit. Tapiiffigigutsigit tapiissutigut amerlanerujussuanngorlutik utissapput. Tassani uagut Siumumi aqqutissiuusseqataarusuppugut. Qujanaq. Tulliulluni akissuteqassaaq Jørgen Rosbach, Demokraatit, takanna. Qujanaq. Eriup oqaatigisaanut qujanaq. Taakkua siulliit oqaatigisaat immaqa oqaasertalilaassavakka aalisakkamik atorluaaneq. Savalimmiuniippunga una ukioq. Ukiup ataatsip kingorna Islandimiippunga. Taakkulu atorluaanerat Erikkutut ittut namminersortutut aamma tapersersugassaqqittorujuuvoq, imaakkami aalisagaq tamakkiitillugu fiskemel allallu ooorisunninneranut allaat taajorlugit tikilluaqqusipput. Islandermiut taanna aamma atortorujuugaat, institutteqarput, tassa ilinniarfeqarput, nalitusaanissaq tassani inissaminiitsinniarlugu. Kiisalu una eqqaaneqartoq akinut tunngasut. Assartuinermut. Assartuinermut tunngasut imaappoq. Maani monopolimik ingerlatsineq. Taanna ajornartorsiutit qiterivaat. Unammilleqatigiissinnaaneq ammaanneqarpat ajornartorsiut nammineerluni nappariartulissaaq. Tassaniissoraara. Qujanaq akissummut. Tulliullutik akissuteqassapput Henrik Fleischer, Qulleq, takanna. Aap, aperisummut qujanaq. Taanna assartuineq uagut tassa taanna uterattaartuassavarput angorusupparput naalagaaffinngornissaq pissutigalugu assartuineq aamma oqartarput angisuumik eqqarsarneq pisariaqalerpoq mittarfiit Islandimi aamma Savalimmiuni silaannakkut assartuisarput. Aamma nammineq inuussutissalerinermik aqutsivik nammineq tigummigamikkit. Taamaammat Danmarkikkooqqaartariaqanngillat aamma uagut. Aammalu assartuinissarput nunarsuarmullu niuernerput Danmarkikkooqqaartariaqanngilaq. Kangerlussuaq tassaasariaqaraluarpoq handelslufthavn, civil lufthavn, tassa imaappoq. Niuernikkut mittarfissuaq inunnillu angallassinikkut. Aammalu kaattaassivinngortariaqaraluarpoq Hanstholmimukaannagit. Aamma nunarsuarmi Qanoq iliortoqarsinnaava akit appartinnissaa assartuinermut akit eqqarsaatigalugu? Assartuinermut una eqqartoriga ilaa Kangerlussuarmut assartortalerniarli imaluunniit maani mittarfissuarniit. Taava taanna taamaaliorlugu toqqaannaq aamma pisisussat aasinnaavaat tappavungaatinnginnikkaluarlugit. Qujanaq. Qujanaq. Tullinnguulluni akissuteqassaaq Bent J. Ottosen, Atassut, takanna. Qujanaq, aamma apeqqutinnut qujanarujussuaq paasinaqqissaarpoq. Tassa silattorpunga aalisagaq nalittorsarniarneqartoq. Taanna ukiorparujussuarni oqallisaajuarpoq Inatsisartuni qinersinerit assigiinngitsut eqqarsaatigalugit aamma tamanna nalittorsarneqarnissaa oqariartuutigineqartarpoq. Aamma 2018-imi kingumut qiviassagutta oqallinnermi aamma taanna eqqartorneqarpoq. Ilumoorpoq aalisagaq tunisassiaraarput affaa sinnerlugu peereernikoq. Taamaammat ila Atassummiit oqariartuutigivarput 2019-imi inuussutissalernermut oqartussaaffiup nunatsinni tamakkiisumik tiguneqarnissaanut siunnersuuteqarluta. Illuatungaani avammut tunisassiorneq taanna pingaaruteqartorujussuaq. Assartuinermut akit uterfigilaartuugutsigu qanoq iliuuseqartoqarsinnaava? Tassa siullertut tassunga tikillugu oqariartuutigerusuppara avammut tunisassioriaaseq tassuuna aaqqinneqarsinnaammat. Nalunngilarput akitsuutinik annertoorujussuarnik allatigut aallerniartarneq partiinit ukua aappaluttukkormiinit eqqartorneqartartoq. Kisianni tassa Atassummiit aqqutissiuusserusuppugut inuussutissalernerup oqartussaaffik utimut nunatsinni tamakkiisumik akisussaaffigeqalernissaa anguniarlugu. Qujanaq. Qujanaq. Tullinnguullutik akissuteqassapput Inuit Ataqatigiinninngaanniit Aqqaluaq Biilmann Egede, takanna. Kiisami tunitsivik nalittorsaarusuttoq. Tassa politikerit kissaataa malillugu halibutsip suliaqarneranik nasaarfigerusupparput Inuit Ataqatigiinninngaanniit. Rally nassataqarnani nunatta avataani angallassereerpoq. Aamma nalittorsaaneq peqataaffigisariaqarpaa akilersinnaasunngorsarlugu akimut appasissimik aallartiffilerlugu, taamaalilluni nalittorsaaneq inuiaqatigiillu aningaasarsiornerat siuarsinnaaniassammat. Taamaammat Inuit Ataqatigiit akisussaaffimmik tiguseqqissagitta rallyp isumaqatiginninniarfigineqarnera. Taava Royal Arctic Line piumaffigissavisiuk taamatut? Tassa taanna oqaatigigiga aki appasinnerusoq isumaqatiginninniissutigineqartariaqarpoq. Nassataqarnani angalareerpoq nunatsinninngaanniit nunatta avataanut. Aappaattut inuussutissalerinermut oqartussaaffik aamma 25 millioniinnarnik isaasalerlugu akeqarpoq. Tiguniartigu akissaqarfigivarput ingerlatissallugu. Danmarkimut apereqattaanngikkaluarluta inuussutissalerineq tamakkiisumik aqullugulu aalajangersaaffigisinnaaniassagatsigit. Aamma taanna assartuussinermut tunngassuternik imaqarteqarami. Taamaammat Inuit Ataqatigiinninngaanniit piareersimavugut suliassartaalu nalinagu. Nalitunerulersitsissagutta suliassat suunersut aamma ingerlatseqatigiiffiit inuiaqatigiit pigisaat suleqataasariaqarput akitigut suliffissat nutaat pilersinneqarsinnaaniassammata. Suliarissavarput ilungersorluta aamma isumaqarpunga halibutsi nersualaasallugu ersaartaatilaarsinnaagipput. Qujanaq. Apeqqut taanna partiit tamarmik akereermassuk maani inersuarmi apeqquteqartoqassaaq. Jens Thorin, takanna. Tullinnguuppoq Simon Christoffersen, meeqqat atuarfinnut tunngasumik apeqqutissalik. Qujanaq. Naak utertuaarneqartaraluartoq meeqqat atuarfiat immaqa qineqqusaanerit tamaasa apeqquteqarfigineqartarluni. Nalunngilarput tamatta siunissatsinni. Meerartagut siunissaraagut. Eqqaaneqartuartarpoq ilinniarsimasuussuarneq angujartorneqassasoq. Apeqquteqalertanninnut pissutigaara Inuit Ataqatigiit qineqqutaartuisa arlaannik saqqummiuppaa imatut oqaasertalerlugu. Ilinniartitaanerusumut sammisoq ingerlanniartariaqaleripput, ilinniartussaaruna ilinniagaqartoq nalimmassartariaqalersoq imaluunniit illuatungaanut sammisumik atuarfiguna ilinniartoqarfillu ilinniartussanut nalimmassartariaqalernersoq. Ippassaq DR-ip aallakaatitsinerani takuara eqqaaneqartoq, atuartut annerit anisalersut misilitsinnermi tuluttut oqaatsit atorneqarnerini topkaraktereqartutut taaneqarput 50 %. Qallunaat oqaasii atorlugit topkaraktereqartutut taaneqarput 30 %. Nikingaanut tassuuna takuneqareersinnaavoq. Taava uani qineqqusaartut ilaasa atuarfiup siunissaa eqqaammagu. Qanoruna atuarfeqarfik ilinniartoqarfiit qanoq isikkullit eqqarsaatersuutigineqartut. Qujanassaqaaq partiit tamarmik akisinnaasut. Qujanaq. Qujanaq. Simon Christoffersenip apeqqutaa ersarik kiammita akerusuppaa, siulliulluni nappaavoq Nivi Olsen, Demokraatit, takanna. Ja, apeqqummut qujanarujorujussuaq. Apeqqut una avillutigu akissuarput ilinniartitaaneq soqutigeqigatsigu. Uagut nikorfaqatigalu maani atuarfimmi atuaqatigiilluta atuarnikuuvugut. Taamanikkut gangitaartut aamma pisoqaasoq atuarfik atuarfigivarput. Amerlasoorpassuartigut freertarpugut. Ullumikkut suli taakku atuupput. Isumaqarpugut Demokraatininngaanniit ilinniartitsisut tapersersortariaqalerigut. Apeqquteqartup pivaa atuarfeqarfik imaluunniit atuartoq sorleroq? Soorunalimi atuartoq qitiutinneqartariaqarpoq. Uanilu paasisariaqalerparput inatsisitigut artukkersorneri ilinniartitsisut annertoorujorujunngoqqavoq. Piffissaq annertooq socialrådgivereralutigillu, psykologoralutigillu, paarsisoralutigillu ilinniartitsisut ullumikkut atorpagut, taanna allanngortittariaqarparput. Annikinnerusumik pisussaaffiit aammalu kiffaanngissusilimmik ilinniartitsineq aallartittariaqarpoq. Sinaakkutsit tamarmik imatulli pitsaatigisariaqarput. Atuarfippassuit oqupput, atuarfippassuarnillu meeqqat napparsimallutik sulisullu angerlartariaqarput, sinnera juulli tigussavara. Qujanarlu apeqqummut. Tassa IMAK-iminngaanniit oqariartuutigineqartut aallaaviginnittoorsinnaavagut, pikkorissaasarnerit, ilinniartitseqqiisarnerit, naalakkersuisooqatigiit aamma tapiissutit imaluunniit aningaasaliinerit apparnikuummatigit, soorunami aamma ilinniartitsisut pitsaanerusut tassani katanneqarput. Taamatut oqartoqarsinnaavoq kiisalu apeqqut kingulleq taanna oqaatigisat. Ilinniartitaaneq qanoq ittoq takorloorpisiuk? Takorloorparput nunaqarfiit ilinniartitsisullit 50 procentiinnarmik. Taakkua kajumissaaneq ilinniartitsisut amerlanerusut tassanissasut uagut isumaqarpugut 64-inik nunaqarfeqartilluta amerlanerusariaqarput ilinniartitsisut aamma tassani. Rosbach, qujanaq Demokraatininngaanniit. Tulliullutik akissuteqassapput Inuit Ataqatigiit Aqqaluaq Biilmann Egede. Takanna. Aappi, tassa siullermik assassorissanik ilinniartitaaneq amigaatigineqarpoq annertusiamik suliarissallugu. Taanna nukittorsarfigisariaqarparput. Aamma aningaasaliissutit ilaat appartariaqarnikuuarput ilinniarfippassuit ukioq-manna atuarfiillu aserfallatsaalineqarsimanatik matoorarput allaat ilaat illutamikkut. Taamaammat suliassaqarpugut annertuumik nakkutilliineq naalakkersuinikkut annertusarneqassasoq suliaruarput partiit tamaasa isumaqatigiissiorfigalugit qinigaaffik una nutaaq aallartippat qularnanngilaq partiit tamarmik ukiuni qulini isumaqatigiissuteqarsimallutik suliassaq aallartissagaat taanna torrallatatut isigivara inuiaqatigiit ataatsimoorussuseqarnerannut tunngammat. Massakkut atuarfiit atuartut imaluunniit atuarfik sorleruna atuartoq soorunami atuartoq qitiutinniaratsigu aamma Kommune Kujalleq misileraaffigineqarnissaa pisariaqartutut isigivarput. Majoriaq imaluunniit assassorissamik suliaqarsinnaasut inuussutissarsiortut peqatigalugit atuarfillu peqatigiillutik misileraanermik ingerlatsiniarmat. Tassa nassaarniarsarivugut nukik nutaaq ilinniartitaanerup atuartitaanerullu iluani atorluarsimanngisarput pilersinniarsaralugu. Aamma nutaaq aallartitarput isumaqarpunga pingaaruteqartorujussuusoq partiit assortuukunnaarlutik siunertaqaqatigiilernissaat ukiuni amerlasuunut kommunit nalorniunnaarniassammata qaqugu susoqassanersoq aamma inuiaqatigiit sumiiffimminni atuartitaaneq ilinniartitaanerlu nalorninatik peqataaffigisinnaaniassagamikkit pingaartumik angajoqqaat meeraallit atuartunik. Taamaammat nutarterinissaq maannakkut ingerlatarput isumaqarpunga partiinut tamatsinnut inuiaqatigiinnullu nukimmik nutaamik pilersitsissasoq. Naluara Jens Ole ilassutissaqarpoq. Matumani aamma eqqarsaatigissavarput imaat, ila ilinniarsimanngikkuit meeqqat atuarfiannut naammassisimanatik taava periarfissaqanngilatit. Taava taamaammat una sooruna allagartaa aamma pingaartigisoq nunatsinni innuttaqarluta pikkorissunik assassorsinnaasunillu taakkua atorluartariaqarpagut. Tullianut ingerlaqqissaagut, tulliulluni nappaanikuuvoq Atassuminngaanniit Hans Frederik Møller, takanna. Atuarfitsialak torrallataanngitsoq takusinnaavarput. Meeqqammi anisarput sumut ingerlariaqqinnissaminnik nalornillutik ilinniarfeqarfiillu qanoq ingerlariussisut nalusarlugu. Tassuuna aaqqissuusseqqinnikkut ilaasariaqarpoq anilinnginnerminni ilinniarfeqarfiit tamarmik qanoq ingerlariaqqiffissartik nalussanngikkaat. Tassuuna aaqqissuusseqqinnikkut ilaasariaqarpoq ilinniartitsisut peqatigalugit ilinniarfeqarfiillu nunatsinniit tamaasa peqatigalugit anigunik taava suna ilinniarfigissallugu nalunngereersuai. Siullertullu eqqaarusunnarpoq tassa meeraq qitiuvoq tassani. Uani meeqqat pineqarput nuna tamakkerlugu 13.658. Taakkunanilu meeqqat atuarfianinngaanniit ingerlariaqqinngitsoortartut 48 procentiugamik. Taamaammat tassuuna iluarsartuussisariaqarpugut. Ilinniartitaanikkut meeqqat atuarfiat eqqarsaatigalugu pitsanngorsartuartariaqarparput. Aamma uani ila oqaatigerusuppara inuusuttut 16-inik 25 ukiullit 7000 sinneqarput nunatsinniittut. Taakkunani 30 procent maannakkut ilinniarsimanatillu suliffeqanngillat. Tassa taakku ujaarisariaqakkagut siulliit taakkuupput. Taamaammat meeqqat atuarfiat isumaqarpunga qinigaaffik tulleq uukatarineqarluinnaqqissaartariaqartoq. Meerartagut siunissaraagut tamatta naleqarpugut. Qujanaq. Qujanaq. Tulliuttuni nappaanikuuvoq Anton Frederiksen, Naleraq, takanna. Aap, qujanaq Siumut apeqqumut soqutiginartorujussuarmut. Ila, ilinniartitaaneq aammalu atuartitaaneq nalilersortuartariaqarput. Aammalu uatsinnut aperisariaqarpugut ilumut atuarfitsialak iluatsissimavaa. Tassa nalilersuijuarnermi ilaatigut angajoqqaat aamma attaveqarfigilluarneqarnissaat atuarfeqarfiillu taakkua pingaaruteqartorujussuupput. Uani takusarparput ajoraluartumik meeqqat atuarfianni aniinnartartut ilinniakkamillu ingerlatsinatik amerlavallaartut, taanna pinngitsoornagu qanoq iliuuseqarfigisariaqarparput. Aammalu ilinniarfinni ingerlaqqinnermi kalaallisut oqaatsigut misilitsinnerni atorluarneqarnerusariaqarput. Tassa imaammat ilaatigut ilinniakkani assigiinngitsuni nammineq oqaaserinngisaq atorlugit misilitsinnermi angusat appasinnerusinnaasarmata, soorunami Naleqqamiit pingaartipparput pisariaqartillugulu aamma oqaatsit allat ilinniarnissaat, taamaakkaluartoq kisianni oqaatsigut pingaarnerpaajusariaqarput tassani siunissami angusaqarluassappata ilinniartortagut, tassaniippoq nunatta siunissaa. Jens Ilagissua. Tassa oqaatsigut pingaarnersaassapput, kisianni aamma oqariartuutigisat, tassa meeqqat ullutsinni oqaatsit suunuku atorusukkaat, tuluit oqaasii atorniarsarivaat, qallunaatut ilinniartinniarsarivagut, qallunaatut oqalukkusunngivittut, uanga nammineq ilinniartitsisuuvugut oqaatsinik, taanna uanga oqartuartaarutiginnaanngilara, tassa piviusoq. Meeqqat avatangiisaat ilikkarsinnaassusaat aallaavigalugu ilinniartitsisariaqalerpugut. Soorunami aamma pingaarpoq atuarfiit allallu aaqqinnissaat, kisianni atortorissaarutit qarasaasiat aallerfissaat, qallunaatut aalleqqoriaanni aallerniorput, tuluttut imaaliallaannaavik ualuunniit nalusakka aasarpaat, meeqqanut uku pikkorittorujussuit, aallaaviusariaqarnerat ujartukka torrak, tassa pikkorinneruffigisariaqarparput, tamanna Naleqqaminngaanniit uagut suleqataaffigissavarput. Qujanaq, Naleraq. Tulliuttuni akissuteqassaaq Siumuminngaanniit Hans Peter Poulsen, takanna. Aap. Qujanaq, qujanarlu apeqquteqartumut. Naalagaaffinngornissamut aqqut qularnaannerpaaq meeqqatsigut aqqutaasussaavoq. Taakkua pikkorinnerpaalertussaapput, taakkua ingerlatseqqilertussaapput. Ullumikkut atuarfinni ajornartorsiutigut nalunngilluinnaqqissaarpagut, aammalu naammaginanngitsut tamatta isumaqatigiissutigisinnaallugu. Taamaammat nalunagu naalagaaffinngortussaalluta, nalunagu aalisarneq nappatigiisussaallugu, takornariaqarneq aatsitassarsiornerlu, meeqqat atuarfianninngaanniit aallartittumik taakkununnga sammisunik ilinniartilerissavagut. Taamaaliornikkut aatsaat siunissarput qulakkiissavarput, soorunami kalaallisut oqaatsigut aallaavigalugit kisianni tuluttut aappaattut oqaatsit atorlugit. Puigornagit, meerarpassuit immikkut pisariaqartitsilernikuupput, aamma ilisimavagut taakkua. Siusinaartumik meeqqerivinniippatali qanoq iliuuseqarfigilereertariaqarpagut, taassumalu ilanngullugu meeqqerivinninngaanniit atuarfimmut nuunnerani aamma iluarsinneri iluarsillugit. Fagit amerlanerulissappat taamatut eqqarsarpisi? Naleqqussarneqassapput inuussutissarsiutinut uagut aallukkusutatsinnut. Aalisarnerup iluaniippoq, niuernerup iluaniippoq, aatsitassarsiornerup iluaniippoq, aammalu takornariaqarnerup iluaniillutik. Qujanaq. Taava tullinnguupput qulleq, akissuteqartuussaarlu Erik Lange, takanna. Aap, ersippaa. Imaattoq atuarfitsialaat torrallanneqarsimannginnerujussuaq tassuuna ersippoq ila, kulturikkut, inuuniarnikkut, ulluinnarniluunniit nerisatsinnut allaat attuumassutilimmik, attuisumik, atuarfitsialaap massakkut kingunerisaanik atuarfitsialaat aaqqissuunneqarsimanerat kingunerisaanik ilinniartitsisut ilungersortorujussuupput. Assersuutigeriarutsigu 2023-mi Ilulissani 10. klasse ukiut tamangajaviaffeerpoq. Ilinniartitsisut taama ilungersortigisumik sulipput massakkut. Atuarfitsialaat aaqqissuuteqqinneqarnerata kingorna. Taassuma nassatarisaani aamma kulturikkut, inuuniarnikkut, nerisaqarnikkut, aningaasarsiornikkut, nunatta qanoq ittuussusiatigut ilinniartitsinerit atuarfitsialaat iluanni annerusumik takussaanngitsulluunniit pissutigalugit ullumikkut inuusuttatta meerartattalu amerlanerpaartaasa immaqa kalaaliminernik nerisaqarneq allaat tassuunaqqullugu milliartortilernikuuaat. Erik Lange. Uani taamaattumik ersaaqqissaaq. Angusaat pitsaanerulissappata qanoq taava illit siunnersuutissaqarpit, atuartoq imaluunniit atuarfik apeqqutigineqarpoq taanna? Soorunami uani qitiusutut aaqqissuunneqartariaqarpoq siunissami ukua meerartagut qanoq nunatsinni atorluarniarutsigit, qanoq ilinniartinniarigut. Ilinniartitsissutissat inuianni allani tamaasa tigooqqarpagut, soorunami uagut nammineq peqanngitsugut. Nammineerluta sanaatsinnik uatsinnut tulluartunik peqalerutta, ukiut 20 30-alluunniit qaangiuppata ullumikkut meerartatsinnut iluaqutaasumik sunniuteqarsimanera nunatsinnullu tamarmik sunniuteqarsimanera takusinnaalissuaq. Qujanaq. Maanna inersuarminngaanniit apeqquteqartussaq tulleq aamma piareerpoq, Jens Thorin, takanna. Peter Olsen tullinnguuppoq, taassuma angallatit aalisaatit qanoq pineqarnissaa apeqqutigissavaa. Alukkat, tassa 1900 ingerlanerani 70-ikkut missaanni aajarniarneq ingerlateruttormat maani qisuit atorneqarsimasut aserorterneqarnikuupput immaqa nungullutik nunatsinni. Kisiannili tamatuma kingorna qaleralinniarnermi allanillu aalisagarniarnermi atorneqarsimasut pigineqarnikut, ineriartortitseqataanikut, mikinerusut, aserorterneqarnissaminnut inuuttut, Bruttoregister Tonsikkut, maannakkut sinerissami sumulluunniit nunaqarfinnulluunniit pigaanni takussaajuartut ilaatigut kusanarunnaarsimasut, kikkummita aserorternissaannut periarfissiutissinnaavaat, aamma nalunngisaqarpugut tamakkua aserorterneqarsimanngitsut ilai suli akiitsoqarfigineqartut. Taamaammat inuininngaanniit qimagutsillugit kikkummita sulissutigerusuppaat piujunnaartinneqarnissaat. Apeqqut ersarippoq aamma taanna. Peter Olsenip apeqqutaanut kinamita siulliulluni akissuteqarusuppa? Aajuna nappaavoq Qullerminngaanniit Henrik Fleischer, takanna. Aluu, aappi. Ajunngilaq. Aap. Taanna aserorterisarnermut aningaasaliisarneq, tassa taanna ippassaq aalisarnermut oqallitsitsinermi eqqaasarput uigissuumut aningaasaliissutit suujunnaarluinnarput. Taakkunanngaanniit aamma aserorterisarnermut ilai tutsinneqartartut anikitsuararsuugamik. Taannalu Piitap eqqaasaa tamakku mikinerit aamma tassani aalajangersakkat iluarsisariaqarput, allaqqagami ukiut marluk kingulliit aatsaat ataannartumik aalisarsimaguit aatsaat aserorterneqarsinnaapput. Tassa taanna misissorneqartariaqarpoq aammalu ilumoorpoq utoqqalisut napparsimanermikkut ataatsimik ilungersoqaluta, ukiut marluk aalisarnikuunngitsoq inuttannguaq nappaammik eqqugaalluni aserorteriseqqusaanermullu itigartitaajuarluni aalisanngimmanngooq. Uffalu naggataavoq rullestolertukassak. Taava nukiit atulaarlugit tassami politikkikkut paasitsiniaaneq. Taakku eqqaasatit taamaattortaqarpasipput. Taavalu ilaa imaattaramik aap uninniaraluarput. Henrik Fleischer. Uninissaminnut akissaqaratik. Taanna periarfissaq eqqartukkat killeqanngitsumik atulissasoq. Tassa qulaajartariaqarput misissorlugit aamma sumi tunngaveqarlutik taamaalisimasut taavalu aqqutissiuullugit. Qujanaq. Qujanaq. Tullinnguulluni akissuteqassaaq Naleqqaminngaanniit Jens Napaattooq, takanna. Peter Olsen apeqqutigisat allanut apeqqutigisartakkatitut pingaaruteqartorujussuaq qaqippanaasiit. Tassa ilumoorluinnaqqeqqissaarputit sineriatsinni napatsitsisuusimasut, aningaasarparujussuarnik kaaviiaartitsisimasut, inuttai utoqqalillutik, taamatut inissisimasut ilaa kiisa peerutiterput qinnuteqartaraluarlutik. Ilaa iluatsitsikasut qinnuteqartut aningaasaliiffigineqarunik sinneqalaarpata taamatut aserorternerannut akileraarusserlugit nungungajallugit sinnimininnguit tunniunneqartarput. Taamaammat Naleqqami uanga siunnersuutigisimavara Inatsisartunut. Taamatut akileraarusiisarneq ataqqinarnerusumut utoqqalinissaanut peerneqarnani tunniunneqartalissasoq. Partiit taperserpaat nuanneq Naalakkersuisuni misaallak suliaq renoveersaarpaat, kiveqqiinnarpoq qinersisoqaqqinnera ilutigalugu, uggornaq piffissarujussuaq atorlugu. suliarinikuusaq qaqeqqissavara. Kisianni aamma ISO-qalertariaqarpugut ikaarsaarfissamik aalisakkanik nutaanik periarfissarsiornermi, niuernermi annertusaaqqinnermi ISO avaqqussinnaanngilarput, kisianni nutaanngilisut ikaarsaarfeqarnerat ilutigalugit utaqqikatapput, utoqqatissutiginikuuaat partiit anginerit, aalisarnermut inatsisissaq piaartumik suliarisariaqarpoq nutaanngorsaaniassagatta, naak tamakku, nalunaarut takkutinngillat, apeqqutersarit, qanortoq qineqqusaarutaannaanani, ukiut sisamat tulliuttut, angallatit nutaat takkussiortorlik, aningaasaliiffigineqarlutik, nutaanngilisut piiarneqarlik, torrak, uanga malersussavarput Naleqqami tamanna. Qujanaq. Tulliullugu akissuteqassaaq Demokraatininngaanniit Nivi Olsen takanna. Ukiorpassuarni aningaasarsiutigivarput aalisagaq. Aalisartut artukkersorneqartut taamatut ukiorpassuarni aamma isigivagut. Suna aningaasarsiutiginiarparput? Ilungersoreerlutik sulisimasut isumaqarpunga aamma eqqissillutik pensioneerersinnaasariaqartut aningaasarpassuarnik kaavisitsinikuugamik. Utertitsisinnaanerput inuiaqatigiittut utertiffigisariaqarpagut minnerpaamik eqqissillutik eqqasuuteqaratik akiligassarpassuarnik nammakkersorneqaratik utoqqalisinnaanerat. Angallaterpassuit maani peroriartornitsinni isigisarpassuagut. Suna aappaattut aningaasarsiutiginiarparput, takornarialeriniarpugut. Taamaammat nunarput tikikkuminassappat aamma kusanartumik takutitsisariaqarpugut. Suna tamarmi ataqatigiimmat aningaasalersuinissaq akissaqarfigineqanngissinnaanngilaq. Nivi Olsen, imatut aamma aperisoqarsinnaavoq. Killormut saatilaartigu. Inuiaqatigiit sooq akilissavaat tamakku? Peqqutigerpiarlugu aalisarneq nappatigigatsigu aalisartuninngaanniillu aningaasaq landskasse immersorneqarmat. Isumaqarpunga taanna akissaqarfigisariaqaripput. Kisianni aamma nammineersinnaaneq aammalu eqqartortariaqarparput aningaasanik kaaviiaartitsisimanerup aamma aningaasalersorneqarsinnaanera. Taamatut alloriarnermi, utoqqalinermi allatigullu nutaanilluunniit pilersitsiniarnermi qanoq ikaarsaartoqarsinnaanersoq. Taakku marluk assigiinngitsuupput ammaffigineqartariaqartut eqqumaffigineqarlutillu. Qujanaq. Taava tulliulluni nappaasoq tassaavoq Karl Tobiassen, Siumuminngaanniit takanna. Aap, Peter Olsen, apeqqutinnut qujanaq. Aamma tassa massakkut isaterisitsisarneq piugaluartoq isaterneqarsinnaasut tonsiat ammut killeqarpoq. Taassumalu ataaniittut illit apeqquteqaatigivatit. Ilumoorputit sinerissami sumi tamaani uniinnarnikut aamma inuttaat utoqqalillutik. Ilaalu ISU-mut akiittullit. Akiittoqarnertut pillugu nanertuuteqartut piupput. Kisiannili isaterisitsisarnermi piumasaqaatit malillugit isaterneqarsinnaanerat atuussinnaanani taamaammat misissuisoqartariaqarpoq. Isatigassat ammut killingat apparpat aamma taakkununnga inunnut isaterisitserusuttunut pitsaasussaavoq. Kisianni aamma akiitsuinnut tunngasunut isumaqarpunga Siumuminngaanniit isumakkeeriffiginnissinnaaneq aamma ammaffigisariaqaripput. Utoqqalippummi nanertuutigivaat taamaammat periarfissat assigiinngitsut aamma inatsisit nalimmassarnerisigut atuutilersinnaasut taakkua aaqqiiffigineqarsinnaapput. Kisianni aamma utoqqalinerminni massakkut uninniarunik, nalilinnik peqarunik, inatsit periarfissiivoq, utoqqalinerminni pigisatit nalillit taakku tunillugit aamma utoqqalinerminni inuulluataarnissaminnik periarfissanik aningaasanik ammaassiffigineqarpoq. Qujanaq. Tulliulluni nappaanikuuvoq Aqqaluaq Biilmann Egede, Inuit Ataqatigiit, takanna. Tassa suliassaq taanna pingaaruteqartoq nalunngilarput. Aamma aningaasaliiffigineqartarpoq, isaterinerit ingerlanneqartarput, kisianni nalunngilarput amigarpallaarujussuartoq suliassaq annertussusaanut sanilliullugu. Aamma akiitsoqareersunut, akiitsoqarfiusuni isaterisoqassappat suliassaq ataasiinnaavoq aningaasaateqarfimmik pilersitsinissaq akiitsuinut matussusiinissaq tassani naammassiniarlugu. Taamaammat aamma aningaasanik inatsimmi imaappoq aningaasaliisoqaqqissasoq. Aningaasanik inatsimmi oqaasertaliussanik pisinnaatitsivugut massakkut naalakkersuisunut aningaasaateqarfimmik pilersitsisoqarsinnaasoq aalisarnermut inatsisip atuutilernissaanut arlaannik ikkarnarteqassappat taanna aningaasaateqarfik pilersinneqarsinnaasoq. Isumaqarpunga taamaattunut apeqqutinut partiit suleqatigiilluariarutta, pitsaasumik aningaasaateqarfiup sammivilerneqarnissaanut suleqatigiilluarsinnaasugut. Taamaammat oqaatigiinnassavoq suliaq ingerlareerpoq timitalernissaanut piareeqqavoq Inuit Ataqatigiinninngaanniit naammassinninnissattunnut suleqataanissarput taanna piareersimaffigivarput. Aperigavit aamma ilanngullugu. Kiammi taava akilissagamiuk inuiaqatigiit akilissagamikkit. Tassami kina akiitsulik akiliisinnaasoq utoqqalisorlu. Kia taava akisussaaffik tigussagamiuk? Allatut ajornaq inuiaqatigiit tigusariaqarpaat. Qujanaq. Qujanaq. Tullinnguupput Atassut, Bente Ottosen, takanna. Tassa soorunami aserorterinermi aningaasaliissut taakku eqqarsaatigissagittsigit soorunami periarfissanik ujartuisoqarnissaat uagut tungitsinni aamma ammaffigikutsoorparput. Kisianni illuatungaa qiviassagutta pinngortitaq avatangiiserpullu tamatta akisussaaffigaarput. Taava soorunami arlaatigut ujartuisoqassappat periarfissat taakku atorneqartariaqarput taamaasillutik. Periarfissanik ujartuisariaqarpugut. Soorunami aamma uani ila eqqaaneqarmat utoqqalinersiallu taakku eqqarsaatigalugit suli saniatigut kalluarneqartarnerat. Soorunami aamma uagut tungitsinni oqariartuutigerusupparput. Aningaasanut inatsisissamut isumaqatiginninniaratta oqarnikuuvugut pinngitsaaliilluni utoqqalinersiaqartitsisarnermut katersisussaatitaaneq unitsinneqartariaqarpoq. Illuatungaanilu aamma utoqqartat atugassarititaat pitsanngorsartariaqarparput. Assersuutigalugu oqaatigisinnaavarput, utoqqalinersiallu allaat oqariartorfigerusupparput, una qinigaaffik tulleq akileraartarnikkut minnerpaaffiliinikkut inissinneqarnissaat pitsanngorsaavigerusullutigit. Atassummiit utoqqartatsinnut ataqqinnittorujussuuvugut, aamma taanna oqaatigisinnaavarput. Illuatungaani soorunami ujartueqataanissaq pingaaruteqartorujussuuvoq tassunga tunngatillugu periarfissanik. Tassa imaappoq soraarnerussutisiallit isumakkeerfigineqartalernissaat taanna ilissi ammaffigivarsi. Ukiorpassuarujorujussuit utoqqaat soraarninngornikut sulipput timitik seqitserlugu illuatungaanilu aamma oqaatigisinnaavarput ila taamatut ukiorparujussuit suliaqarsimasut illuatungaani aamma ajunngitsorsiassaanut tunisariaqarparput akileraartarnikkut minnerpaaffiliinikkut oqilisaavigineqarnissaq eqqarsaatigalugu. Qujanaq. Qujanaq. Apeqquteqartussap tullianut aamma ingerlaqqissinnaanngorpugut. Piareersimasup tullia apeqquteqarsinnaavoq, takanna. Tulliullu Clara Jacobsen, takanna. Aluukkut. Eqqaaneqareeraluarpoq atuarfitsialak, apeqqutigerusutara kikkut massakkut iserunik atuarfitsialak allanngorusuppaat. Pissutigalugu inuusuttagut katakkaluttuinnarpagut, meeqqat piginnaasaat assigiinngitsiterput, piginnaasamikkut pisinnaasamikkullu. Taamaammat ullutsinni katatagut amerligaluttuinnarput. Taannalu pillugu kikkut iserunik atuarfitsialak allanngueqataaffigerusuppaat. Qujanaq. Clara Jacobsen, qujanaq. Taava akissuteqartussanut qiviariaruma aajuna siulliulluni nappaasoq. Hans Peter Poulsen, takanna. Aap, qujanarlu apeqqutinnut. Imaallaat nangeqqiinnassavarput taanna siullermik aamma sammisarput. Tassa Siumumi anguniakkat aatsaannguaq aaqqissuusseqqinnermik allamik ittumik aaqqissuussisariaqarpugut nalunagu suniarnerluta. Aamma pingaartutut isigivarput ukua massakkut angusartakkanik naammaginngisatsinnut nassuiaatit utoqqatsissutillu oqarpunga akuerinagit. Taamaammat iliuuseqarnissaq tullinnguuppoq. Taamaaliussaguttali kommunit ilinniartitsisut atuarfeqarnerup iluani susassaqartut tamarmik peqatigalugit suliaq ingerlanneqartariaqarpoq. Taamaalilluni inatsisartutigoortumik inatsisit allanngortinneqassappata ilanngullugit suliarineqaqqaarniassammata. Kommunit akisussaaffigivaat atuarfeqarnermut tunngasoq, takusinnaavarpulli aamma atuarfiit pitsaassusii iliuuseqarfigisariaqarlugit angusarput annertunerussappat. Tamanna kommunit kisimiillugit kivissinnaanngikkaat takusinnaallugu Inatsisartut aqqutigalugit iliuuseqarfigissavarput. Atuarfitsialak atorunnaarlugu allamik massakkut eqqarsartariaqalerpugut. Uannut Siumumullu apeqqutaavallaanngilaq qanoq atuarfik ateqartinniarneripput, pingaarneruvoq meeqqat tassaniittut pitsaanerpaamik periarfississallugit. Qujanaq. Tulliulluni akissuteqassaaq Anton Frederiksen, Naleraq, takanna. Aap, qujanaq. Aamma Laura, qujanaq apeqqumut soqutiginartorujussuarmut. Tassa pisariaqarluinnarpoq inuiaqatigiit ingerlatsinitsinni nalilersuiuarnissaq aamma atuarfik eqqarsaatigalugu. Tassami pinngitsoorani taamatut nalilersuinermi ilaatinneqartariaqarput angajoqqaat ilinniartut kattuffiat allallu ilinniartitaanerup iluani soqutigisaqartut assigiinngitsut tamarmik peqataasariaqarput. Inatsisartut naalakkersuisullu kisimiillutik taanna suliassaq kivissinnaanngilaat. Soqutigisalli tamarmik aamma ilinniaqqinnerup ingerlaqqinnerani siunissaq ungasinnerusoq eqqarsaatigalugu peqqissaartumik kusanartumillu suliaq taanna ammassiniartariaqarpoq. Apeqqutaanngilaq qanoq taaguuteqartinneqassanersoq, apeqqutaanerpaajuvoq pisariaqarnerpaajullunilu meeqqat atuarfimmi anigunik pitsaasumik angusaqarnissaat ingerlariaqqinnermilu ilinniartitaanikkut aamma pitsaasumik ingerlariaqqinnissaat anguniassallugu taanna pingaaruteqartorujussuuvoq. Tassami inuiaqatigiinni ilinniarsimasut amigaatigiuarpagut pingaartumik assassornermi sulialli aamma. Tassami tamatta juristinngorsinnaanngilagut, tamatta. John Frederiksen, imaappoq taava atuarfitsialak taanna allanngortinniarparsi, taamatut paasivara? Pisariaqassappat allanngortittariaqarpoq. Pisariaqartitsinermiippoq, aamma nalilersuinermi eqqartugassaagut tamanna. Pisariaqartutut isigiviuk? Isumaqarpunga pisariaqarluinnartoq. Tassa qaffassaasariaqarpugut ilinniagaqassutsikkut aamma atuartitaanerup iluani. Pisariaqavippoq. Qujanarlu apeqqummi. Anton Frederiksen, qujanaq. Tulliulluni akissuteqassaaq. Jørgen Rosbach, Demokraatit, takanna. Ja, qujanaq apeqqummut. Atuarfitsialak qanoruna allanngortinneqarniartoq. Allanngortinneqassappat uanga isumaqarpunga siorna atsioqattaarnerpassuit meeqqat atuarfianni angajoqqaat pilersitaat qiviarneqartariaqartoq. Sineriak tamaat atuutinngikkaluartoq piffeqarpoq klassi ataaseq 28 26 missaani atuartuutillit. Ilinniartitsisunngorniarlutik atualertut tupattarput tassunga killikkaangamik. Ilinniartitsisut nungullarsimasut tassani pisarput allatullu ajornartumik suliffinni allanni aamma nassaarnissaq eqqarsaataaniittarpoq. Taanna inatsisitigut pituttorsinnaavoq, kisianni taanna pitinnagu sunaana qiterigaa atuarfiit amigaataasimappata taanna selvstyrep kommunip peqatigalugu aamma anguniarsinnaavaa. Kiisalu IMAK-ip oqariartuutai pingaarutilerujuupput. Tassani nilliaatigineqartartut assigiinngitsorpassuupput kingullermillu nalunaarutaat qiviaraanni Naalakkersuisunut toqqaannaq tikkuarpoq. Tusarniarneqarneq ajorpugut, tusaaneqarneq ajorpugut. Ilinniartitsisut kattuffiat pissaanilerujussuaq taamannanillu ilaasortalik tusaaneqartussaavoq. Atuarfitsialak allanngortikkusuppiuk? Atuarfitsialak allanngortinneqarsinnaavoq pisariaqarfiitigut. Assersuutigalugu aamma Finlandimiikkama nunat avannarliit ilinniartitsisuisa isumasioqatigiinneranni atuarfitsialak torragaartoq saqqummiuppara. Kisianni isornartorsiorneqarpoq oqarluni: Ilissi tredje klassit, syvende klassit nalilersortarpasi. Nalilersorneqareeraangamik meeqqat suli qamuuna nukkassimanngitsut taqittarput. Syvende klassimi taanna takuneqaqqittarpoq meeraq angusalussimasoq atuartoq assigipajaavanik angusaqartartoq takuneqareerpoq. Taannaannarluunniit oqaluuserineqartariaqarpoq. Imaanngilaq nalilersueriaaseq allanngussasoq, kisianni isumaqatigiittariaqarpugut atuarfitsialak suli pitsaanerusinnaavoq. Qujanaq. Tulliulluni nappaavoq Bentiaraq Ottosen, Atassut, takanna. Qujanaqaarmi-una partiit sinneri tusarnaartalersimagaatigut. Qangarsuarli atuarfitsialak iluatsinngitsoq oqariartuutigeqattaartarparput. Soorunami aamma uani oqallinnermi puigorneqartoq tassaavoq naqinnerni ilisarinnissinnaanngitsut. Tassani aamma eqqarsaatigisariaqarparput, isumaqarpugut atugassaqartitaanerup pitsaanerulertariaqartoq. Angajoqqaat qiviarneqartariaqarput tassunga tunngatillugu. Ilisimasagut aamma oqaatigisariaqarparput kommunit artorsarput meeqqat atuarfiat aamma pillugu. Taamaammat sakkortunerpaamik meeqqat atuarfiat iluarsartuunneqarnissaa isumaqarpunga pingaaruteqarluinnaqqissaartoq. Atuarfitsialak iluatsinnikuunngilaq, soorunami nutarterujussuartariaqarpoq. Illuatungaanilu Atassummi oqariartuutigerusupparput efterklasse uterteqqinneqartariaqarpoq. Bentiaraq Ottosen, oqarputit iluatsinngitsoq, taava qanoq aaqqissuusseqqinneqassava? Oqarpunga 11. klasse uterteqqinneqartariaqarpoq. Taamatulli oqariartuutigerusuppara pingaaruteqarluinnaqqissaarpoq. Meerartagut siunissaraagut, meerartagut siunissaraagut naleqarput, tamarmik isigisariaqarpagut. Taamaammat atuarfik, meeqqat atuarfiat tassaasariaqarpoq ilinniarfinni allani ingerlariaqqinnissamut aamma aqqutissiuussisussaq. Qujanaq. Qujanaq. Taava tullinnguutissapput qulleq, nappaavoq Henrik Fleischer, takanna. Politikki tassaavoq paasiniaaneq, ilissarsiorneq, amerlanerussuteqarniarneq. Meeqqat paasiniaavigineqartariaqarput angajoqqaat ilinniartitsisut imakki qanoq pitsaanerpaamik atuarfeqarneq iluarsissasoq. Susassaqartut tamaasa aqqusaarlugit qulaatiinnarlugit isumallit. Pitsaanngilaq. Nunarsuarmioqataanerput aallaavigalugu ilinniartissavagut imaluunniit nunasiaataanerput aallaavigalugu. Uanga kissaatigaara nunarsuarmioqataanerput. Naalagaaffiit qiviarutsigit Japani. Qanoq naalagaarsiorluinnartitaallutik perorsagaasut. Naalagaaffittut akisussaaffeqalernissaa pillugu ilinniartitaapput. Aamma manna naalagaaffinngorniarami taamaattariaqarpoq. Kisianni susassaqartut tamaasa peqataatilluinnaqqissaarlugit ataasiinnaalluunniit aalajangernagu. Tassa pitsaanerpaavoq susassaqartut tamaasa pigineqataatillugit. Tassa politikkimi aaqqitassaq. Atuarfitsialak pillugu, atuarfeqarnerlu pillugit. Qanoq politikkeqarpisi? Tassa uagut politikkeqarpugut naalagaaffinngorniarta. Taava immitsinnut aallaavigaluta ilinniartitaanik aamma ingerlatilerniarli assersuutigalugu aaqqissuunerput imaappoq meeqqerivik, meeqqat atuarfiat, taava ilinniarfiit. Ilinniarfippassuillu ilaanni assassorneruppat aamma meeqqat assigiinngitsunik soorlu aperisoq oqartoq assigiinngitsunik pisinnaasaqareerput ilaasa suna naalagaaffiit aggortarpaat aana pikkorilluinnartoq uani pikkorilluinnartut atuarsornikkut, aakkua assassornermut pikkorissut, aakkua kingulliumaat, tamaasa aamma inissaqartittariaqarpagut. Taamaammat immitsinnut aallaavigaluta. Qujanaq akissutissinnut. Qujanaq. Taava tullinnguulluni akissuteqassaaq Aqqaluaq Biilmann Egede, Inuit Ataqatigiit, imaluunniit Jens Ole Nathanielsen, takanna Inuit Ataqatigiit. Tassa nunatsinni alliseequtitta ilagivaat systemimut naleqqussarniartarnerput. Immitsinnut aallaaviginata siunertaqarlutik oqaluppalupput naalagaaffinngorniarlutik. Taava tassunga ingerlanissatsinnut naleqqussassuugut immitsinnut uatsinnut aallaavigaluta. Ila suna tamaat kipparissumik ingerlanniarsarivarput. Allagartaqaraanni meeqqat atuarfianni taava tassa imaattoqassooq, allagartaqanngikkuit susinnaanngilatit, qinnuteqarsinnaanngilatit, uffa immaqa assassornikkut piginnaanilissuullutit, immaqaluunniit naqinninneq ilisarisinnaannginnerit peqqutigalugu arlaannik ajornartorsiorlutit, kisianni pikkoriffinnik ulikkaarlutit. Taanna isiginianngilarput, allaat ila sumi tamaani arlaannik nunaqarfinni mekanikeriissaaleqisarpugut arlaannillu elektrikerit, tamakkua aamma inerisarneqarsinnaapput. Kina oqarami allagartaqaruit taava pikkorissasutit? Kina oqarami allagartaqaruit naammassinnissinnaasutit? Aamma periarfissittariaqarpugut naleqqussarlugit innuttaasunik tamakku pissutsit. Ila immitsinnut aallaavigaluta inuit tamaasa atorsinnaasariaqaratsigit naalagaaffinngorniarutta. Qujanaq. Qujanaq. Una apeqqut partiit tamarmik akereermassuk. Qineqqusaartitsinermi immikkoortut aappaat naammassinialissavarput. Minutsit qulit unikkallalaassaagut, tassuugu isiginnaaqqinniarisi.